Cúirt a Mheán Oíche, is sprealum gur tugach cuireachum, cúpla focail a rá, mar introir nó mar réamhrá don thaifeadadh seo. Bhí gom le fadan lá go raibh ar a héad a thaifeadadh ann a rinne meathar dearthing uaireagan ins na 1960 mar go riar uachtarán an ama Éamonn de Valera dhéanamh dó. Ní raibh sa graim dáil riamh an thaifeadadh, agus ní gom cén sort thaifeadadh a bhí ann. Sílam gur edifón nuair ceandanna gléasna dá le héadí a bhí ann. Chuir mé ceist ar meathar dhá bhliain sa le bhfuair sé bás. Néideag nócadónú mar sin nuair a bhí sé bliana díogas ceir a scór. Conas álam sé an dáin ina umláine. Tá geall le 3,000 lína ann ar fad. Agus dúirt sílam nár álam sé an dáin riamh. Ach tá sé an bhearagad, tá ach níor álam é. Is mi sé cén míú atá sin. De lé mé 7-8 nuaire agus thug mé leo mé. Ba bhrealum da me le héad sin de chuoine a gumsa, mar is a réigean gur cuinnam a chluine léitheanta áirithe. Nuair a fuair meathar bás de labhair fearr Clare Irish os cún na hua, Seán Ó an mangra súgach as limnach. Agus dúirt Seán go raibh stíl le ag meathar chun filíocht a rá gur sort cantrachta a bhí ann. Agus sílam go bhfuil sé sin le feiscint go siléir sa thaifeadadh seo. Tá mhearr a bheith buíoch do nollaig ó crúlaíoch, leabharlaní Contae an Chláir. Dús a fuair an smaoinemh an thaifeadadh a dhéanamh, an son a fuair coipte agus a chur a dhéanamh é. Tá Martin ó Máile an seoil miniuh agus an méid seo a chur tape agamsa I bhfad ó an lár, réaltó im le clí. Agus is tá buíoch de nollaig mar go dtí seo níor chula mise an tape seo fós. Bhí gom go raibh le héadí ann, rinne mé iarcht ar gcathair nuair a fuair an óir le na muinimna Fransísigh nuair a fuair mar na pápéirí agus na rudaí a bhain leis an uachtarán de Valera. Dag sé iad ag an ord I nónmhuire ag ilanín léanín. Tá siad aníis fáil in olscail bhaile clia. Ní raibh teachta gom an thaifeadadh seo, agus tá mhearbheith buíoch do nollaig ó crúlaí, tuis go raibh leis an thaifeadadh a áil. Be mé is súil le bheith géisteach leis amach an seo. Tá rudaí spéisiúla annach fáca mé faoi lucht, liturga iad son aránú achas cuinnam rud amháin. Má bhreithníonn duine dhispóireachtaí na dála, uair céint ins na 60 feicfar go bhfuil tagart ann de Cúirt a Mheán Oíche, mar go raibh Pá O'Donnell as tíorchonal agus meathar ag argóinte na chéile faoi chóirsaí cinseachta. Cuireadh nó duine cinseacht leaganacha bíorla den dáin, ach níor duine éon cinseacht an leagan Gaeilge. Tá athrú mór tacha an saol le 10 bliain in nús, agus cinnte tá athrú mór tacha an saol ó bhí Brian Mac Giolla Meidhre beo agus a cuma na bhéirsaí seo.